tam ke gotna angkha haika ba chau phaine tini bu phaika nok sabai phaika bike rok sabai phaika sabo sabai pai tini phas siming last to jora to ang no saikhnara na phaso gangke BJP rok ni meeting tong tini jongpui jalawo nungka jongpui thanglai mani borok ai ko BJP rok thanglai ke meeting no meeting no thanglai mani bolongo pujakai rabar bai koglai borok no sakang siang sawo sabo sigang jengsa mothani borok mothani borok sini BJP kormi rok no hadul bai khidare nyai it bai khidare nyai itakam khidare nyai ko bokrok nangi nyai jibi se matha ka masa nungka borok thangai nyai borok misil khai phai nyai or salai phaikyang kolai phaikyang ka borok khai nyai ko kha sai thangba ke baksa to thangba sung sini or buri rok tin sai jona tong siwo a borok phai nyai ko mala khida hana nok khidaro I ko nasin lai jita ab to ang to baji saya an khakala bo gulari be ko nyai ko mani ko nasin lai ko nasidi ang kun baji saya kojona dukhuma ka ta sapo yonto kojona ta ab to ko mo bo hayak ro to ka duka sona nai meni I ko ni bihik bulung ni bihik o seranyo se thujang lai kiri jong khang khe an bo sat thika ni nya buma sir khoka bise a ong ko nai rok thang bayu bebang ong ko nya kemne pilo siniman rok tam siniang ni o bebang o lukin borong ta ang suba sondor paran borong kang tam siniang nai ba ha bung salaya 어제 party mani 어제 tabu bokhong mani haika busu jora bokhong khasa busu taima bokhong ta mani bokhong mani ke pasar ro nong nai sungbo asa time ro nai tong ya time ta sung nai liya pasar ro nong nai je bokhong ne ro kojona phaibene o ma khobang ma bo sung nai simala ya bo sung no biswa wa china ka khdo soi khama ta bong no sung kun nu kun ne malaya han la ka si iba khita payo gulari be ko khayo senti sungtu dadu bong bol bel bebang tong bayu dadu bebang tong bong lagi sungtu na ba baji saya omo samni nok kalai tongmani tabu 어제 bokhong jam samni o je bokhong na ja o je bokhong na ka an samiri ani bani bo samari ngan ki samiri di ba tam kalai tongmani bo bo to BJP ni kaisa সংগঠন হিমি দङ ngaso bele tam bom haye porbele mung jaga tak sapo yonto nini je rabar bai kokjang mani tak ke dukumani te onong tak sapo yonto mane bahai ni sori ro bahai sori dei ko roboni tongta ko nai ta nang bo je bokhong mani je bokhok puro nai muthang bodol nongno haika ba taka jolani nai muthang bongno police nongno nongno sahaka haika thane appear da saika police tongo a somoy police tongo a police e bongno ko ya thak kumya musama ongko kha aba da ko nai police ro so bor ki ri yang ka sungno ta ki sine bro ha sung samna pon ko tong se do sala kojona bor no ko phun khla ja a somoy ulo so bor thangbai paise bor phayo gar sini ke sungba sono bothar ka thangpa sung tam sai mana sa emne ke kojona ro tini injurung haika dukhuma ka borok to dukhu to malaya nok ro khoting ka ang simi anu sim khakala bo ongko kata I ko mo ka ya ko to za khadu ka sono nai nya asung nini sinimung kisar ani sini mung ko sobida debarma parang ko suba sondor para tini oro tam kham haika bokhok jaga haika ni noktangai sebai jak tini sabo sebai pai tini ai nogo kaisa meeting tongo amon pore borok thanglai kya jompui jorawo ge am pore borok koglai sokpu lamawo ge amon bagai borok bo niji basinan bagai no ma ang khulai kenai ble ge amon bagai tension bagai aro kaini rok bai dok sabai lekena amon pore gan je borok yang ka sulai stonglai kya kasu na inge sab kasu motha jong ge amon pore ge borok kasu byong khwan ge borok phaile kya paileman pore ganke maisa ba ko joton thangbai kya thangbai pore sungnok ni borong maisa nai chongha an senong ni borong maisa te phaiba ja pura phaile se khanan borok tong mang ni makham omo se ya khulum ya mungsabu ngka bongna kisiki ya ganga sengke samna ashepti wan sungai do sala koita somoi gothan angona mo aba nung korok kakna chaita rok ha chaita ni gothan abo je nok bokhok panjarang nang sini haika ba sini yang nani joto no sini khorang rok joto buji tongo sini bo tongo nini sinimung kisar de an sini mong an bung susmita om bot hayak khala suba sondor para